media tu mana Kardom Bajil lo lapen Karbi Anglong di masa rat ketok we apa rat panstame Frangsi nitum puluni konstituensi hinpen Kardom Bajil Kardom masih ni nitum media thengno ke bang nangko kalam ke bang ke lahen lo patuwe bajik kre hinia por dak center branch angkang odang ke central area nitum APSLC office lahen lo lanon nitum press meet itu Bandung la bangsa hemen lo la BJP klembang atum atau baru baji apor nil itu office lo latum kicho kijun pen kangri kangkrang pen amat la bangsa office pidai dai la pen ke la supen anta kalilang nil itu APSLC constituency committee along organizing secretary Monsing TM anta ada hem dam pen ham dam sudah lapen batai si kidam chota kalilang batai ini bagi si kai kai aporanta ahem arul dam frequency konalo Monsing tike alang di hello lapuson si alang litum jakong frequency kiri dam ahem frequency kasi kadang demokrasi along di bulutang te lapuson kaceter cehap bulutang te koson si demokrasi labangso kepaman unpo lasin nili gato phanda chuning rilo lahen lo nang litum kelang anarata tum phansitame BJP ladak koloni constituency along ke claim ke dam matuma bang ke ot kutima ke chok ma ke chok chema la so bang ke nang litum ke labangso media kelang arada tum le nang litum insai non lasi lahen lo nili koloni nilitum koloni constituency pen ki puji bang ke alang litum jong si lapuson komane phan ke ther ke hap elitum APSLC office jongsi pribom lang pulang te lasad daito ke komane jongsi lasong bong reng sodak komane aphan jongsi pene videt pulang te arang litum daito che en nang ji lapen aron pening sai vek nang ji aron pening sai vek nang ji alang litum non si klem bom lang pulang te jakong pen klem bom lang pulang te nilitum bangke dak lo lapuson aron lang no bangke nang litum intonon kali pulang te ladake nang litum aphan BJP party bangke lake chok je pu bangke non tarik ing koirat roka bangke nang litum la bangso kang sai bangke nang litum longpo dipoloma pulang te dak demokrasi along ri putang dele elitum ko anma kache baiun ko anma elitum kache thanun cimumun hala bangso ajakong anutin la bangso butar ajakong atum bangi kumara pansi kinisan abang tukang wajima kala so butar raida tung sikang waji masila solong nang kinang aku media yen pes kami nang takji lapen ke non ke bangji nong we pen tang lo penap an sitame nilitum karjulong ateng pulutang te latum ke gari pen dam tur po komane phan same lapuson kacing trin dotang lo lapen ke komane atum han kacing trin ateng pen jongsi komane phan arenga hu ke paso pulutang te halas so abang pu atum phan ke nelitum hin pen sitame langding de det nang po aron ateng pen abang ke nitum sitame labang so abang pu pan ke sai pon det nang ko sigato we pan chuni lapen ke niltum APSLC ladak puluni aro tumangke niltum ke pacini manangte litum kathar sar bangke elitum khei ke rai thom ja phan bangsi labangso 6 do la jakko ngateng pen lapen ke Indian Constitution ng article 244A ala bangso autonomous state phan litum ke rada phan ke chithan chimum pulutangte ladak ke demokrasi aro nateng lo niltum chin ke chithan ke lapen ke labangso ahok pedalam ke thana posi pini jai ka thara phan ke pahai nang po busi puluni constituency rada tumbang ke kaddo wera tum ta chitok pak lo labangso chitok pak penalang litum theklong lo jakong thur the pulang te labangso tima bang ke chok che lo pu bidi labangso bidi ke en lo puludang te alang litum ke lake ke bang jarnia bang ke puluni constituency pena bang ke chok che dera posi rat tum kang sai istame lapen ke angkang pi elitum Karbi Anglong lapen di maso West Karbi Anglong sitame BJP party bangke nona bangke latum bangke ek nayo petobat di kala bangso party pusi nona bangke chini lo posi elitum ke bangji tarik ko rat troka arman bangso bangku kiliga bangke elitum APSLC a candidate
joining tika thara phansi ni tum jok lap dang po lapen puluni constituency ta jok wek po alang li phansi ni tum pai pon wek po si ta dog we rat same pini ong dung rat same lapuson si aning cerot kut dolo lapen ke non jong si alang li tum pinong we pen na bangbong lapen ke jok arni lapuson hangama kuribom pulang tela bangke li tum cha chak ding delo aron pening sai wek nang po aron pen ot wek nang po an tin tum sam selo lan chok Telam tertoy tong akan dah kalau kena karulong loh ini banyak yang hobi. Are sebab kita hop makan lima kalang bang. La sola mabang pamohet nilis tame ang tong pan kolo lang di kol biji pulo melom so pen kolo la sobang lang li lo pun kol le dia sita inut bahani pen abang so karjulong ateng pungtang te ang tong han sitame dok moka pen bang bomahut ladak puloni RSS office athengno pubon ni karjulong ateng pungtang te la alang li phan gari pen pasung tu kemat achithok ke prep pubon ingke prep lo alang le phan ke kether ke hap puluni constituency wangri nang le election of campaign ri gosi kether ke hap polotang te non BJP labang so ke claim ke dam ke rara tumbang ke insainon non BJP atum ke claim ke dam jakong lu tabang ke ili tuman tidar pan ke ili tum panang ke ter ke hat alo lapen ke prang sitame pini pinapang bong sitame lapen ke joker ni sitame la persona sai ke claim ke deji pubang ke ili tum mang hunang nelo lasi anutin sitame ili tum la puson rara pan ke than ke mek lapen ke than ke muma bang ke donang po ili tum kaciri mek donang po lapen ke labang so kaciri mek pen si cepat jok nang po ili tum ke bang gitaring ko ra trok parmana bang ke ili tum JI Kathar matang te ili tu masem pura bangke KCR jan long good jok mi pami pensi ili tu bahai pon pam menang popusi nilihin ben kadong vera pan suning report lapen ke nili isi pacini kangtung ngeladake MLA Dorsing Ronghang di Hauraka delepen ke lapen ke IEM bangke Kangbra Kiling lapen ke aken di dia bangke Singhason Homosti IEM lo alang li non Omor Singh Tisusi candidate lo lapen alang li tumpan bangket thoma phantan li ki puji bu bangke lahen lo nang li tum non amat laposon ke ther ke hap asaya bangke claim cleara demokrasi arona teng pen le claim tha pusi li alang li tumpan tuning ripon madang te pachini pon lasi jongsi nang litum jongsi nang litum awakar sapan lapuson che control tre pulong te nang litum ke lapuson demokrasi pen labang so elected tangkang wai bang ke labang ke rara tum ke chok che tedlo pusin dilihim pen ke nang litum han jong tu lapen ke nang litum lapuson kang tangkang sak pen lapuson asai ke pak klema bang ke nang litum abidi lo ma manang de nang litum tong order ke pipen tong pak klem toy lo ma laso bang ke dili nang litum aphan arju konang ko kasi nang litum labang so reply bang ke nel litum hanang piwek tha nang pipe bulong te nel litum ta labang so ning bangking sam sideji lasi nang litum prap din pen la nili nang karju a reply bang ke nang piwek tha pusi nili nang litum aphan kuning Kenali tempat kini dengkun me, apayar tanane kasom pi mahap ite mah. Ini step dengi mah, payah lapusona step bangke elitum sitame demokrasi labang so ro lapan bang elitum election por bangke ado we sitame redilo lapen BJP da claim lo Kongres da claim lo lapen PSLC da claim lo demokrasi ro na tengpen lapen ke kuruk kondak election kuruk kondak ala bangsa ron model kuruk kondak ro na tengpen sil kum election por claim nang puksi Asi nona bangke labang so model kuruk kondak sitame BJP atau manggil labang so ron sitame kan jet lo pinian ni bangke asini itu mabangke puluni konstituensi ro tu mabangke alang li tu maphan ni tu FIR PT phantame chingki than lo chingwai lo lapen FIR ta nan melom so penote ni tu ada khana lo ko lapen DC office ong kadampo laso FIR bangke to we please ki pri lapen ke komane ke ther ke hap lapen angtong pham sitame komane BJP atum ingke pontet laso lahi hoi aron lang no ke claim asai lang no ke claim bangke justice ke long japan kang sa japan bangke te bangana bang thu ban si lam hoi tipon lada ka bangke ni litum non si ritar li bom lang lada ka ritar li pon long lo pulang te la am sini tu mabangke man mak kam si ponjima
alang di sana alang di rumah panet payak lima atau bisa bang dalam pacul alang di tuwe ahem ke dampen alang di tempat konstitusi organing secretary lo alang di hem asorapan hem dampen di grup dam lasu puthak alang di hin pen ini pasan Lo ini kan kedang baru baju ajo baru baju apa bukan lo tapi nilita manghak lo mana hem cek lo mana bang koi tu amunnya tu masih nang alju lo na lo yuti ke pulo mat oh bang bilang ke hem abik kan le masih kopini akam manang litom laan kita mau ke bang baru baju apol silang lo baru baju kam lo baru baju anak dan kira ini akan silang lo oke pasien aku ini asa oh bukti kantan bukti ini kan bukti karena kanik dah cocok sekolah ama just dah sihan pamikan ada lah meeting hai tadi sedang bukan Dalang litum ke bang thu resim cewan masih lalang tumbang ke pucing kicik kan pen tonang di sar lo penak kok kuman lalang di tumbang adam ji lo aku lah sekian ke bang sini kan bang kap report alam bang ke 1244 asapol ke bang ke bang ko bang ke gari ke buli khas ke bang ke gari ko Kupini resim cewan malang litum amala sekian ke bang koda bang ke ko masih ini kanang hel di Jepang kang meja ke puso muson lo ekdam imang antak kering lo lan ke pire non puta ne oke klem ni la la sila puson ke chithel ke chhap abang ki pini ke na bang ki avidat nang po atheni di ki swar lo penak matiti asi te nang li abang phu tumhan chini ma ke bang abang phu tumhan ke bang abang pu bang ke là lo những cái tâm sâu khác khác với tôi lắm là bé sao im ti mà nè bên nắp bên nàng tôm chỉ ba chục luôn mà nàng neng khác mà te chỉ ba chục lát mà nàng neng khác sẽ nàng pula hè là chỉ ba số lúc kita nàng neng hang lo chỉ bang sam trên đằng lo nàng kiri ring sẽ nàng pula hè là sẽ bên nàng tôm bang ini phan nàng pachi rap jom sẽ sa long sap tik sap nàng ten nin litum karjulong ateng te nopak noke ga resim cewan pu ahok ma hala nili tu masor hai halsing alang li khan non ni alang chi pulam le ni neng jang ji ong man ni lin ni ik khanang khur khur wa choi ta ve gam san nang ilok nopak chi bon thitu tractor long se bat ko aphi bang ako chi en nam chi dok se otan aman ni bang e phiri ra lo man la sar im bang ke hol jun kijun kang ripen mat di ni padok pilo ni lam sampen lok sing tham son kan di son kan di aja sita nerlo son si tham ching gi ma si chok chi ma hala ka chi phota nang di pen jung jung kali ka chi pho nang tum hala sem son ta se chi pho lam pon nang di jung jung ke ni ham jong bi pu wa ka chi ma si chok chi ma la son sing sai nang non son di ten mo la ya le ama si la sa im bang ke hem patu joy lo po hem situ pun ni kuman hem cok mana di jakan ansi ni di arsar lo penak apa berenta aja kamu aja belum ada kan hem cok ama ko antam ki dur ni aku nak kat plot le masih bang ajat pen bang nang kiri ri mana rolling la pulun ni pini he masih nang kiri ri nang tang lo ni ajak ki dinga phan non ta chi pheri o non ta jo presnit do nai si du ko ko lo sita la pini pena bang ke la sona chi la vedera karbi jan kucing honra mane la son an bang ke nang thel nang hab nang ni lok se choneng ripon wa lang ni kon thanta ni hen pen choneng ri bang ke athe hodai si dak chi tong mati hodi ke bang athe an di tai si ver lo rong ver rong thak na hodi asikar bihijan cincin sora nili phanda son pini penang health ke der ji phasi choneng rile sampai
salam buta ke ini dapat nama ini dia lo talang di ini hinten lapuson ke thana bangke nadake kicok cipin lo ajo jiro lo por baro baji apor patai si dam lo lapen baji si cok kai kai apor patai si hendam pen monsing tihan tin dam men pen hem tu thor pulutang te la bangke kicok cipik lo pipoluma pulutang te alang litum la somsia ningge matha tai lo alang le phan ke hoitu apran and deji attempt to murder hala so phan si alang litum ke matha to tang lo tai lo lasi alang litum la pusona kam ke claim bangke nilitum pen ke condemn lo la pen ke nilitum prap jin pen la so alang litum aphan la non sari mingti la pen harsing ti la pen ke kapre ka tumhan no pak ot pon tan pen si la puson ke ther ke habdam pul rang te la bangke attempt to murder lo la bangso rona bangke justice long de ti bangke la pen sari mingti note employee samune sakuri choklem mabang phu ulutang te alangli politics non BJP party long ti jogdun thorpen alangli ti hem hemalong jiro por baji sia por ke dam pu bang kelake ot lang no big lo pusini litum holoni consequence hin pen bangke on dem lo la pusona aron lang no ke claim verja porchi la bangso alangli tuma phana bangke non FIR bipo la pen aron insai sit tega bangke neli tuma bangke ington telo pusi nangli tum kat togo erata thengno la pen media thengno sitame neli tum pen holoni consequence hin pen bangke pachini ponlo jongsi none prang jongsi la bangso press meeting ne ini det pen ke ther ke hap dolang pulutang te alangli tuma phanje koson lo litum dangsai kasi rada tum nangli tum pini media ke lang akorte injira tumanda lang non lapen ke pini labangso koloni constituency long dorsing rong hang MLA lapen ke BJP IEM kangbra kiling lapen ke non BJP candidate Omor Singh Tiso nanglitum nonamat prap jinpen labosona bang phua tuma phan nanglitum tong ket poiloma madang te nanglitum tong labangso hukum kipilo labangso bang kena junang kokpo prap jinpen labangso reply bang nang pisrak nang pola pen labangso press meet pidet pen ba jongsi kumane aphan ke ther ke hab dolang polong te nanglitum prap jinpen labangso sailang no laposon jakong thurplu da bangke nanglitum ington non nanglitum arat nanglitum workers tumat thanang pupsi nelitum media atheng no hin kado wera phanter pachini